Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aijja cómbar, 20 tarík Januari 2020. Arkan Times or mazé añárar uggwá bái, zibá niki Mistar Sirajul Mustafa Arkani, Bangladecót terfalor tole perecanir mazé asé de héilla uggwá bái, zibá niki RRC r uggwá zimmadar, híbare loiyóre házir óiye. Hítara aijja ekkán Rohingya koumor ekkán historical ham goijjé, ziyán niki Rohingya koumottú bout bosór age dóri gorón sa, ar eilla ham cíkon sa, ekkán Miss Yanghee Lee zibá niki UN ottú special Bormalla buli banail de híbaye ze mehénnottún Rohingya koumolla buli goríyore giíl, híbar last final time aigiyé goi. Toi híba last uggwá visit goijjé Bangladecór kempot, aró oinno oinno zagat ó goríbo. Héçe ítara ekkeda, híbar ekkeda cúkuriya nama, zeilla niki duniyadariye present ókkol de eilla ekkeda ham gorí giyé, ziyán niki beci ekkán Rohingya community zeduggún niki worldwide asé de, duniyadarir mazé asé de, beggínolla buli ekkán fohór, proud feel gorón sa, ar ekkán appreciate gorón sa, ze ekkeda ham goijjé híyanor uore. Kiyólla ekkán ham goijjé de, ekkán mehénnot goijjé de, híyanor ekkeda cúkuriya nama diyé de híyanor uore. Toi añí híyanor babute ar Rohingya koumor hálot kempor mazé asé de, hínor babute kissú hotábattára hoiyúm. Ar Mistar Sirajul Mustafa Arkani sáb loiyóre. Foila cúruttu añí onoráre Arkan Times or mazé welcome gorír. Añí onorár bái Jafor Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sirajul Mustafa sáb. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allar zat cúkuriya. Prothom bar Arkan Times or mazé ar háttu age sábe gan diyé de, ek minit ba dui minit kiyanor mazé aiyé, Arkan Times or cúkuriya adai gorí. Hé. Toi foila cúrut onor forisoigan diyaiba buli acá goríyum, one hon farar, hoddúrot, ar onor ehón one táko de zaga híyanot one hon position loi ki goró de híyanor babute. Alhamdulillah, alhamdulillah. Arkan Times ottu ar detail forisoigan saiyé de, híyanor mazé aiyé beci cúkuriya. Ji. Añí nam de Borma Balokhali, zendilla ki Mondu. Ji. Yar Teisong buli hoó, Teisong Ouzu. Ji. Ar Iliang hoó, híyanor mazé añí Mondu accílam. Ji. Añí 2012 mazé Bangladecót aiccí, Bangladecót aónor fore Kutupalong camp tu, zibá arrest camp asé, campor mazé accílam. Ji. Ehón añí arrest campor mazé así. Ji. Accá, toi onorár héçe ziyán niki ekkeda dhoóñr ham aijja onorá goríyore Rohingya koum tiyar ekkeda sobok goríyore deháiyo. Yíanor babute one onorá hoilla planning gorí, onoráttu brain demak ibá hontú aiccé, ettór ekkeda appreciate goríbolla gorí faijjó de yían. Yíanor babute ekka sáf goríyore one in details hoi deháiba buli acá gorí. Alhamdulillah. Ehón yián diya Miss Yanghee Lee bodi ma manobadikar uggwá mother hoilé sói, ebong human rights loi ham goré de zendilla uggwá. Tará Rohingya loi British or beci ham goijjé de bútore. Ji. Ei 2020 January 20 tarík ibá Miss Yanghee Lee céc visit hísabe, ji, ibá añárálla Rohingyalla ze hamgún gorí giyé. Ji. Last visit or mazé zendilla ki añárálla ibáre ze report kán zaiya, mani, visit dibattú zaiyóre, enti Bangladecóttu Thailand zaibo, Thailandóttu zaibo, zaga borabor zaiyóre, añárálla ze report kán dibo. Ji. Report kán zendilla ki diyé, añára Bormar nirjaton gunó haiya hoto zat. Zator ore mehénnot goijjé de yián, mehénnot goijjé de yián, yiánor ore ki goijjé de añára. Mani, ar ze report kán dibo, report kán really sóiyi, koumor ore uggwá zat, mane, ekটু házar mane der óiye time or mazé. Ji. Ibá hosto gorí ar refugee camp or mazé aiyóre, añára ki goijjí, ki no gorí, hon hálot, hálot tal faiyé de yiánor mazé. Ji. Ibá házar tók ba, yáto no tók. Ji. Yián ore zendilla ki Rohingyar ekkán yadgari, fura Rohingyar ekkán yadgari la buli añára assistant ibáre gorai giyé. Ji, ar ekkán cúkuriya nama ziyán ada goijjó, yiánor hotá hoiyé. Yián ore ottur basti de, ibá zettór last visit. Ji. Ibá ei duniyai dekók, duniyai ibár uore sai dekí, duniyai sai de bóle duniyai añárálla sinta bábona goré. Ji. Rohingyar bútore to, Rohingyar to hondilla antorikota asé de, duniyai haz goré de, ítaralla bóle Rohingyar to hondilla antorikota asé de, Rohingyar dilgán hosto, Rohingyar guccí hosto. Ji. Rohingya ei faitto bóle ki ki gorí faitto. Ji. Endilla ekkán sora duniyar ekkán ceton gorí diya, fán gorí ore añára ibár ekkán ki gorí de. Ji. Cúkuriya zanai de. Ji. Accá. Zenne ki fura duniya gán añárar uzu adda aiyé, Rohingya in asóle to ibo, to iza añára hono bettara banaibar lagi, tottara banaibar lagi, endilla hotá. Zenne ki zati ibár bútore ekkán antorikota asé, zati ibáye, zati ibá muúmikká, zati ibáre zodi muúmikká loi zai, tóile zai faribo de, er bútore zenne ki dubi sali fare. Ji. Hátiyar goijjé. Ji. Añára RAC member beggún age meeting gorí, mocuwara gorí, añára ki gorí, añárar ekkán monzur gorí, ekdom fura koumor ekkán monzur óibo, ji, ibá dilgán kúci óibo, zenne ki ibá hazar nazare Rohingyar mozze ekkán sene santai bara, meeting asé, mocuwara asé goijjí. Te añárar appointment diyé fañs zonor bare zetto no de, ji, añára fura team taiyar dibo, añárar to ekkán acá asé. Ji. Fañs zon zetto diyé, fañs zon loiyóre, mane hotá hoiye. Ji. Ei fañs zone ebe añára iyanore ki goijjí, zenne ki, ere alhamdulillah, iyanor maze beci kúci, ere ekkán kúci zahir goijjí añára fai. Ji. Accá, eilla ham ziyán niki onora goijjó, iyan ekkán sobok diyo fani, iyan de asé Rohingya community dec bidece duniyaidarit asé de beggúnottú eilla eilla ekkán cúkuriya nama ekkán doon sa, ze manúic ókkol niki Rohingyar side ot la buli ham gorér de híyanolla Bormar government or torfóttu bolke Miss Yanghee Lee r visa foijjonto bon goijjé, onora beggúne hoi faro. Eilla añárar side or ore, Rohingya side or ore zedukkún manúic niki táke, ítarare eilla añárattu appreciate gorón sa, cúkuriya nama doón sa. Accá, iyanor babote ehón céc goríyum, ehón onora ekkán hísabe ar ekkán letter diyo de, ekkán letter dekí de añí así. Letter iyanor babote ekkán one saf gorí ere hoi ere aiyó, ki ki onora letter ekkán diyo de, iyanor maze, one uggwá chairman hísabe RRC r, toi onorar letter gán kiyór babote diyo ar híbaye cúndor gorí gosí loiyé né, ar onorare ki ki hoiyé híbaye, iyanor babote. Añára ziyán ekkán letter ibáre diyí, foila fottóm ibár cúkuriya zanai. Ji. Cúkuriya zananor baade añára ze Borma sorkare ze demand diyí, Borma delegation ore. Ji. Ei demand gunore highlight goijjí, ibár ki tabole añára Borma odhikar gun faile añára zaiyum goi, añára zaiyum goi de ere bútore. Endilla hoi ibáre saf saf gorí buzai diyé, añára ibár hát ate iyan diyé. Ji. Iyan faiyóre ibá iyan loi beci kúci óiye. Ji. Toi iyar fore añárar ekkán accas diyé de, añára hoiye, Gambia ye ekkán ICJ r maze añárar bisar tulle, ICC r maze bisar tulle. One duniyai endilla gore, one to mehnot gore, one to ki añára accas ekkán fai. Ji. Endilla ekkán to hotá hoi pare, fusar goijjí, ji, tuli diyé. Ji. Ibá hoiye, mane, onora haziyan, onora dóijjo dóro, ji. Onora hosto faiyó de, hosto buk, dine din faida zaiba, lekin onora to beggún, ze zendilla goribo goruk, salla motara, ekota hono ekkán zamela sára zodi onora zodi sai faijje, dui tin kilo suli faijje, kissú maze mane ki onora hatta, ji, ar ekdin oi de bidire ekta mukamuki dahá zar. Ji. Endilla ekkán acá di. Ji. Accá, híya baade onorar ehón ere refugee camp or hálot hoddúr foijjonto asé, onorar hálot ki soler, ki no soler, yián hoi de ehón. Ehón alhamdulillah refugee camp or hálot, refugee camp ot yián hondilla de, refugee camp or maze bosobas goijjé tará beza. Ji. Ar ma boin, házar házar ma boin sala, mane bát gún háibare tablet dito de, sorkari sujog gán asé, ji, thík moto salon di bát hái fare. Ji. Ehón ki góror hosto, ji, ki hánar hosto, ji, ki sikitsar hosto, ji, ki asé, zeddúr háwa fore, zeddúr no fore, ekzon añárar ekzon to zaga táki goi. Ji. Zeddúr uggwá insánor to zorurot, zeddúr zorurot no, añára zin fai bohút prathomic asé. Ji. Te hás gorí añár koumore yián hoitó saiyum, añára to dóijjo dóri, dóijjo dóri, Allar nobiye zebábe ekka hosto bók goijjé, añára koum ot ekka gorí zodi hosto bók gorí dile, acá, incállah, summa incállah, ekdin ekdin, sóra dóre, añára ek hotá ói, decór maze, decór odhikar loi, decór duniyar ful ar to, ar koumore hoitó mone hoór, ar koum maze to thík moto solot de digire. Ji. Ar zattore, beggún buzí, alhamdulillah, koum buzí, yar bútore, zane yar bútore. Ji. Lekin ze zattore confirm gorí, cúndor gorí buzí nai de, buzí homi giyé bidai, ji, zatto aijja, itare mare, utare dóre, endilla gorí soler, motamuti hotta situation ettu bála soler motamuti, añára incállah bála táki. Ji. Onorar cítor hálot keén, onorar héçe? Ehón cítor hálot, cít kúb beci, cítor hálot, mane ki, bura buri, cíte hosto fadde dile asé. Ji. Mane, zeddúr cítor maze manúic, ji, Onora hon zagat asó na, ede clear no zani. Ji. Uggwá hoda rumor bútore abar gadi, sottu gadi. Ji. Sottu teliya hombol. Ji. Na, gorom AC. Endilla gunta forte time or maze otto añára etiga melle polottu meri ekta polotin dise. Ji. Otto polotin. Ji. Raita duar gori. Ji. Mani kua gori ore bizi sosi nizor hombolor maze fore. Ji. Ei obostar maze añár ma boine hosto bhog gore, ei obostar maze asé. Oin toin fuai faron na, oin toin fuai bela gas gusala asé ne? Ede oin fuai bela hono gas nai, hono fata nai. Zodi kissú oin fuar, fata bazarottu, plastic mlastic, hagos, hagos, fara fara toiri kissú nai, olpo. Endilla fara. Ji. Ede kissú nai, oin fuai bela hono ki nai, lahorir hono, gasor hono bebosta nai. Ji, onorar, mashallah, añí ede onorar letter ziyán niki diyo, híyanor 6 nombor paragraph or maze ekkán ciz lekí diya. Añí yián dekí ere kúci lager onorar activity, mashallah. Zi niki onora ere zikir goijjo, bout dec ókkol, illa zedún decor maze Rohingya ókkol perecanir maze asé. Yani hono ekkán right no faiyére táikke de illa dec ókkol, ín beggínor nam dóijjo de dahá zar. Toi hítarar yó onorar fúañti join goijjé de yiánor maze añí arekbar cúkuriya gorir. One, giya ki buli hoó de, Rohingya koum ókkol, zin niki murubbi ókkol asé, Rohingyar activist ókkol, leader ókkol, itarar hañse one, onora refugee camp or, onora RRC r, one uggwá chairman, uggwá murubbi zimmadari loiyó hísafe ki message cán dito só, ki hoito só one? Ar Rohingya murubbi ókkolore zedún activist asé, tarare message dite mone hoó de. Ji. Rohingyar activist, Arkanor zobinor maze agottú hare hái félaiye, ziba matá ola uçé, ji, leader, ji, leader céc gori félaiye. Ji. Ehón ze añárattú ze leader gun asé, leader gun ze to khoni poribar, to leader basi ore ki goijje? Ji. Añí decor maze zaiyóre asroi loiye. Ji. Asroi loiye Saudi Arab, Australia, Canada, Malaysia, ji, America. Ji. Lekin nizor hoton no, ya, nizor hoton no. Ji. Ekta zaga mani, táke dendila zaga. Ji. Onek to cánti bongo no. Ji. Ehón kissú maze buzor de añí gori bát kái, sób gori gul gori, yián ar zibon endila mone hoó. Ji. Házaro maze endila hoto asé. Ji. Te bái engo, ze faro kiyan goribo goruk. Ji. Híro maze ekta fador maze aiyóre zodi guideline uggwá asé, zodi cúndor gori manúic cúndor guideline de zodi gori ze manúic cúndor zodi gori hotá asé, ar normal asé, manúic cúndor zodi free to soli de zodi gori manúic cúndor mumkin age barai, beggún decor hók tan zodi loi fari, ji, decor hók tan loi decor zaibolla buli, beggún endilla ekkan guideline dibo buli, ji, tui rasta dahái dibo buli, añí beggúnor hók tan ekka onurod rakí. Ji. Mashallah. Añí ekkán tuáñr híyanor maze ekkán hotá hoiyí né. Ki buli hoilé, eggúa bóle ek zagar maze eggúa organization, añí organization or nam no dóri, ibá de asé añárar koumor organization no, oinno koumor organization. Toi héçe bóle eggúa president, eggúa chairman hísabe eggúa zimmadar banaiyé. Organization gán banaiyé de beci strong gorí, beci cúndor gorí. Toi taráttu long time híba organization gán rakíbella erada accíl. Ítara 3 bosór, 3 bosór foijjonto íba, ítara de asé 3 bosór baade, ya 1 bosór baade, ílla bodolibar ekkán target rakkíl diriya. Toi 3 mac baade bóle mamala híyan, mamala ítarar organization báñgiyére thuta-muta ói fari thuri giyé goi. Te hé októr mazé ítara ziín niki tiañ foicá hósta gorí, mehénnot gorí ere organization no goijjíl, te ehón ibá zetó thuta-muta báñgi suri zargá te, te sáhar nahar zetó ói giyé goi, hóde mamala yián ki óiye de, ki no óiye de, yián eilla kiyólla ói gil goi buli hoi, uggúa asé advisor or hañsé asé zaiyére mocuwara saiyé. Advisor goi bóle mocuwara dedde, hóde iín beggín báñgi giyé de, iín beggínor zimmadar hóde, zibá niki chairman bonnil, president bonnil, híbar uore za, kiyólla, híbaye zimmadari híyan loiye kiyólla, ibáre sóli no fare de óite gile. Buijjó niya? Toi yíayo añárar koumor bútore bout dhoilla, bout sistemor zimmadari loibálla age duradurir mazé beggín táke, mogor zimmadari híyanore furussat gorí falon gorón, yíanore de asé añára complete goré de yíanore beci hom dahá zar hísabe, añíyo yíanor mazé tuáñr fúañti bái message añár híyano baicca gorí ore hoói di félailam de, añárar koumottú, zibá niki uggúa zimmadar bone, uggúa zimmadari lo, ze zimmadari ziyán lo, híanoré mozbut gorí, híanoré falon gorí zai faribó de, híanor zimmadarire adai gorí faribó de, héilla maincóttu zimmadari loiyóre, zimmadari híanoré nizor fuaindóre sóole fán, imandarir sáte sóoni zon sa, yián ekkán koumi ham, yián honíkkar baforó ham no de hétolla. Eddur mazé céc goríyum, tuáñra arekbar cúkuriya gorír, incáallah, eilla hotá hoibálla mouka faiyí de yiánor mazé, arekbar incáallah hotábattá hoibálla buli kucíc goríyum, incáallah, ze thaime thaime taaluk rakíyum. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah, cúkuriya gorír, Allah taala thaime aró kessú somoi Allah hotá hoilé, Allah mazé, Allah thaime kessú cúkuriya adai gorír. Ji, ji, assalamu alaikum.